Kamatsali habbah, samo jo urang mananam satu biji, bijo, tampang. Ambatat sab'a sanabil, tumbuahnyo tujuah tangkai. Fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Setiap tangkai 100 biji. Kalau tujuah tangkai kali 100 bara? 700 biji. Itu alun pahalo, Pak. Itu panggantian pitih awak di dunia ko baliak. Jadi, ambo doakan ibu-ibu, bapak-bapak nan bainfak sabanta ko, alun mati malakik sore bek ko. Baitu supayo mandapek balasannyo. Kemudian, ado balasan pitih tu baliak yang tidak berhingga. Ado lo ayatnyo? Ado. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Partamo kito mulai kaji, ambo salut jo urang Andaleh ko. Kalau di tampek lain tu doh, iyo kan, infak musajik, infak anak yatim, infak ambulan, infak aja lai. SMP Muhammadiyah, atulah mambarunguik-barunguiknyo. Pitih se dek pangurus ko, cek. Iyo kan? Tapi siko sadonyo mangaruak saku. Nan ma nan indak mangaruak saku, nyo purak-purak lalok se nampak tu. Kito jalehan kedudukan infak. Mungkin banyak kito manyangko infak ko pahalo se nan dapek. Iya kan? Salain dari pahalo, ndak ado dapek. Mungkin banyak kito berprasangka mode itu. Tapi, ibu-ibu dan bapak-bapak, menurut Al-Quran, iya kan, nan paliang ketek balasan infak ko jo pitih tu, kan pitih dikeluar tadi. Awak ko nyo baleh lo dek Allah jo pitih. Nan paliang ketek tu bara? Kito baco Al-Quran, "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Sia nan babuek kebaikan, paliang indak 10 dibaleh dek Allah. Kito caliak lo ayat lain. "Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah." Siapa yang menginfakkan harta mereka pada jalan Allah, kamasali habbah, samo jo urang mananam satu biji, bijo, tampang. Ambatat sab'a sanabil, tumbuahnyo tujuah tangkai. Fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Setiap tangkai 100 biji. Kalau tujuah tangkai kali 100 bara? 700 biji. Itu alun pahalo, Pak. Itu panggantian pitih awak di dunia ko baliak. Jadi, ambo doakan ibu-ibu, bapak-bapak nan bainfak sabanta ko, alun mati malakik sore bek ko. Baitu supayo mandapek balasannyo. Kemudian, ado balasan pitih tu baliak yang tidak berhingga. Ado lo ayatnyo? Ado. "Man dzalladzi yuqridullaha qardan hasanan." Barang siapa yang meminjamkan hartanya pada jalan Allah, fayudha'ifahu lahu ad'afan katsirah, maka dibalas oleh Allah dengan balasan yang tidak berhingga. Itu bukan pahala juga, pitih tu. Pitih tu diganti dek Allah. Sajuta bara nolnyo? Anam. Samiliar? Sambilan. Satriliun? Ah, ndak tantu dek ambo tu lai. Dek ambo ndak tantu. Satriliun tu bara nolnyo. Kata Allah dalam ayat tadi tidak berhingga. Balasannya tidak berhingga. Lai bisa diagiah angko? Ndak. Atu balasannyo, Pak. Ambo doakan bapak nan bainfak untuak masjid, nan bainfak untuak anak yatim, nan bainfak untuak ambulan, nan bainfak untuak SMP Muhammadiyah, dibaleh dek Allah jo balasan yang tidak berhingga tu. Itu nan babantuak pitih, Pak. Nan babantuak pahalo, disanangkan ati di dunia ko, ndak ado stres, apo lai gilo. Jadi, urang kalau stres jo gilo, Pak, tu tando urang sampilik kariang. Indak amuah mangaluakan arato untuak jalan Allah. Ah, sahinggo pikiran tu susah. Ah, susah tu stres. Sudah stres, gilo. Nah, ini ibu-ibu dan bapak. Nah, ambo doakan jamaah Masjid Mutaqaddimin ko yang tidak berhingga itu dapat. Nah, kito contohan ciek-ciek yo. Sauik lah ambo, Pak. Iyo yo. Jan naniang se. Wirid ko komunikasi duo arah, Pak. Kalau khutubah Jumaik, ndak, iyo harus aniang se, Pak. Kalau apak mangecek sadang katib khutubah, batal salat apak. Tapi kalau wirid ko ustad mangecek, iyo keceknyo, iyoan, jan ditutuik se muncuang. Iya kan? Bapak Ibu, kito uraian dulu nan 10 kali lipek tadi. Ado minantu Nabi Ali bin Abi Thalib, miskin. Sudah tu istrinyo sakik lo, ndak makan-makan, lah kuruih. Ah, kato Ali, a nan ka lamak, Diak, kecek alah ka Uda, buliah diusahoan mancari. Nan ka lamak di istrinyo tu buah kurma mudo. Jadi kurma tu mudo manih jo, Pak. Masak apo lai. Dicari dek Ali sabalik kampuang tu, ndak ado nan babuah kurma. Pai ka pasa, ciek lo urang manjualnyo. Indak ado nan lain. Lah diago sarial ciek. Dipareso dompet, ndak ado pitih. Ah, pulang baliak. Lai ado buah kurma mudo tu di pasa, Bang? Lai. Tapi pitih pambayia ndak ado. Ah, jualah kain ko. Jadi ado kain bekas Ibu, apo, Fatimah tu, nan dibalian dek ayah baliau Rasulullah. Jadi Rasulullah nan mambalian kain ko, alun suaminyo lai. Ah, jualah kain ko, balian ka buah kurma mudo tu. Anyo bali di urang sarial lo nyo. Jadi cocok se tajua kain sarial, dapek kurma ko ciek. Lah basiua-siua ketek si Ali ko pulang, alhamdulillahirabbil alamin. 200 meter lai ka tibo di rumah, ado urang gaek batuak darah, bacampua jo nanah, baunyo busuak. "Nak, tolong apak yo, Nak, banyak urang nan lalu kamari tadi, dek apak busuak, ndak amuah urang manolong." "Sakik apo, Pak?" "Ambo sakik paru-paru, Nak." Ah, dibarasiahan dek Ali darah-darah jo nanah tadi. "Lai barubek, Apak?" "Jua ka barubek. Buah masak tagantuang tinggi, ka dijambo tangan tak sampai, ka dijuluak pangalan patah. Iduik ambo samo jo bulu kaki, panjang ndak amuah, singkek ndak amuah." Apak lai mancubo maukua bulu kaki? Ah, ukua lah agak sakali, sapanjang tu sajak dulu mah, sampai awak mati. Ya kan? Ah, iduik ambo samo jo itu je. Baa ka barubek? Jadi, ndak ado apak barubek-rubek? Ndak. Lai makan apak? Iko lah 10 hari ndak makan, tu ko tambah lamah badan. A nan taragak apak, cek? Buah kurma mudo, Nak, cek. Lai ado di tangan Ali? Bara? Ciek. Ah, kalau ibu Ali, ba? Jawablah, jan naniang se. Kalau ibu Ali situasinyo baitu, baa? Kalau iman kito samo jo Ali tu, Pak, baa dek Ali? Nyo karek buah kurma tu. Nyo agiahan sakarek, ya Allah. Urang rumah ambo yo sakik, nyo taragak jo iko kain nan bajua, tapi umuanyo masih mudo. Iko urang ko lah gaek. Ambo karek, ya Allah, ambo sadakahan ka inyo sakarek. Terimalah sebagai amal saleh. Saya mohon, ya Allah, sembuhkan orang tua ini. Nyo baco dek urang gaek tu, "Bismillahi tawakkaltu alallah, bismillahirrahmanirrahim. Ya Syafi, ya Syafi, wa anta Syafi, la syifaun illa syifauka." Makan. Lah baproses buah kurma mudo tu di paruiknyo, talok dek urang gaek tu duduak. Ndak ado batuak darahnyo lai. Pucuak kawa, pucuak sampelo, masuak nan tawa, kalua nan biso. Ndak ado nyo dibatuak darah. Tarimo kasih yo, Nak, jadi ubek di apak. Lai ka talok di apak bajalan, insya Allah. Ambo pulang lo yo, Pak, istri ambo sakik lo di rumah. Apo kecek gaek tu, pulanglah, Nak. Supayo kuaik na tulang apak, tinggalah nan sakarek tu lai. Kalau apak Ali, bah. Ambo kecek salah jawabnyo deh. Ah, mati salah gaek lai, cek. Iko bini den sakik di rumah, bah, cek. Iko nyo nan taragak. Lah den agiah sakarek, apak mintak, cek lai, cek. Iya kan? Tapi Ali itu luar biasa, Pak. Karena dia semenjak kecil sudah masuk Islam. Dia setiap hari di bawah pangkuan Rasulullah. Nyo agiahan nan sakarek tu lai. Makanlah, Pak. Begitu dimakan dek urang gaek tu, Bu, talok dinyo lari. Kecek urang Pariaman, cigin sewee lai. Ndak mancaliak ka balakang. Ali berdoa sambil tersenyum, "Ya Allah, terima kasih Engkau telah menyembuhkan orang tua tadi. Tapi nan ka ambo bawo pulang ndak ado lai, ya Allah. Saya yakin yang miskin itu saya. Engkau kaya raya, ya Allah. Saya yakin Engkau pasti mencarikan jalan keluar apa yang akan saya sebutkan kepada istri saya." Ah, itu kalau urang lah sabana baiman, Pak. Iya kan? Bini taragak jo itu kain bajua, kini lah diagiahan ka urang lain sado. Mujua sajo bininyo anak Nabi. Kalau urang Andaleh ko bininyo, lah jaleh kain lai nan lua ka Irak tu, ndak ado nan bawo pulang sajo. Jadi bininyo anak Rasulullah. Ali tibo di laman, istrinyo ko lah duduak di teras rumah. Di bawah kanopi kecek urang kini. Mukonyo lah cerah, nyo lah babadak, jilbabnyo rancak, barasiah. Inyo lah nan mangecek dulu, "Bang, ambo bangga dapek suami sarupo abang. Dalam miskin abang lulus diuji Allah. Urang gaek nan batuak darah tu kecek ayah, itu ndak manusia, tu malaikat manyamar, mauji keimanan abang. Abang lulus, Bang. Alhamdulillah. Urang gaek tu kan lari tadi yo, Bang?" "Iyo." "Kama nyo?" "Nyo ka rumah awak ko, Bang." "Manga?" "Mambawo ubek untuak ambo." "A ubeknyo?" "Buah kurma mudo." Ah, tu alhamdulillah, ambo lah sehat kini, disehatkan Allah. "Bang, ado untuak abang nyo titipkan." "Apo tu?" kato Ali. "Ndak tahu ambo, talatak di ateh meja di rumah." "Indak bacaliak?" kecek Ali. "Indak ado hak ambo mancaliak, karano untuak abang." Bara lo ka jujurnyo. Kalau bini apak tu, lah nyo kakeh malakik apak tibo tu mah. Nyo ingin tahu apo isinyo kan. Nyo caliak dek Ali, kironyo 10 buah dalimo. 10 buah kurma mudo. Di bawah tu ado lo surek, "Ali, ada balasan satu lagi. Di bawah pohon korma di sinan ado kudo batino tapauik. Kudo tu tingginyo 2 meter, panjang badannyo 3 meter, ikuanyo talepai ka bawah. Kudo tu rancak, bulunyo bakilek. Kalau engkau ingin kudo tu baranak, Allah ka manyuruah kudo tu baranak 10 kali satahun. Capek kudo engkau berkembang." Kalau kudo baranak 10 kali satahun, kan ndak baa. Nan bedo bini awak. Ya kan? 10 kali baranak satahun, bara ka tacarian. Ya kan? Ibu-ibu dan bapak-bapak, tapi kalau engkau ndak ingin memelihara kuda, engkau jual kuda itu. Engkau tawarkan harga kuda itu 10 dinar, orang akan beli 100 dinar. Kalau engkau tawarkan 100 dinar, orang akan beli 1000 dinar. Kalau engkau tawarkan 1000 dinar, orang akan beli 10.000 dinar. Jadi, samo jo malelang kue, Pak. Tambah lamo, tambah maha. Rupo Ali ko indak lo lobo doh, Pak. Iya. Baa caronyo? Indak 1000 dinar ge nyo tawaran dah. 10 dinar nyo. Anyo bali dek urang 100 dinar, anyo curito ka Nabi. Orang yang membawa korma untuk istrimu itu malaikat. Nan maninggaan di ateh meja buah kurma mudo 10, itu urang tu juo. Nan mangabekan kudo di sinan, inyo juo. Nan mambali ka engkau 10 kali lipek, inyo juo. Ah, mudah-mudahan apak nan mangaluan infak tadi, sarupo itu andaknyo. Jadi, kan lah bacurito ambo tu, ah, nama nan alun bainfak, datangi pangurus baliak. Lai tadanga dek apak tu? Lah ambo curitoan balasan pitihnyo sarupo itu, ah, indak sato jo bainfak tu, ah, mati se lah lai. Ya kan? Barati indak mensyukuri nikmat Allah. Nah. Ya kan? Ah, itu balasannyo. Alun pahalo tu dah lai. Pitihnyo baliakan dek Allah sarupo itu. Nah, aku ado curito ciek. Lai amuah apak ibu mandangaan? Kalau indak, pulang sajo lai. Ah, curitonyo. Ibu alah ka Amerika? Alun lai? Pailah agak sakali. Jan di Andaleh ko sajo baputa-puta. Ambo batanyo sajo lah tu nyo, ambo alun lo lai. Ibu-ibu dan bapak-bapak kaum muslimin yang terhormat, jadi di Amerika, Pak, ado anak kulik itam baagamo Islam. Untuak samantaro nasibnyo malang. Bab itu, umua 10 tahun, jarak 10 minik maningga induaknyo. 10 minik sudah induaknyo maningga, maningga lo ayahnyo. A kato induaknyo jo ayahnyo ko kutikonyo sakik, "Nak, Eworkeli." "Iyo, Pak." "Iyo, Ma." "Kok nyampang maningga kami, Nak, warisan ndak ado untuak ang. Cuma ado pitih untuak pambali makanan agak satahun. Kalau lah abih itu karajo yo, Nak, indak buliah mintak-mintak, sabab tubuah waang indak cacat." Jadi, lah mati ayahnyo, lah abih pitih untuak pambali makanan. Ndak ado persiapan lai, nan paruik ko lapa. Kalau awak lapa kini ko, Pak, alah nyo asiang dek ibu-ibu nan ka kito makan ko. Tambahnyo ambo beko ndak ka bara ko doh, syarat se. Iyo kan, ambo ndak marok nah makan siko doh, makan kami di Sari Rasa tadi. Iyo kan? Sabab, ah, ndak yakin kami pagi-pagi ka diagiah urang makan. Ruponyo badoso ambo. Bab itu, kok tahu ambo tadi ado makanan siko, ndak makan ambo sinan. Sinan mambayia, Pak. Siko lai pereh ko, Bu? Ambo doaan urang Andaleh ko masuak sarugo sadonyo. Amin. Di kampuang lah sudah musajik sarancak ko. Walaupun alun 100%, tapi ko lah miliaran pitih abih. Ambo yakin iko ndak pitih dari kantua bupati sajo. Lai ado bupati mambantu agak samiliar? Ha. Jadi pitih urang siko. Ya Allah, masuaklah urang Andaleh ko ka sarugo, ya Allah. Walaupun ado nan lalok mandanga kaji, ya Allah. Di ma nampak di ustaz urang lalok? Ambo agak tatinggi bitu ah. Alah itu, sabanta ambo ngaji lah itu. Mungkin nampak salamo ko mandanga ambo mangaji di HP. Iya kan? Ndak bisa yo Apak batanyo tu doh. "Eh, Ustaz, baranti sabanta, ambo ka tanyo." Ndak bisa tu. Karano itu fotonyo. Kalau kini bisa Apak batanyo. Alah datang ustaz nan asli ko ka nagari awak, awak lalok. Lai bataratik awak tu mah tu. Jan lalok yo ndak? Tapi tatap ambo doakan, ya Allah, masuaklah jamaah ko ka dalam sarugo, ya Allah. Walaupun nyo lalok mandanga kaji. Sabab nyo lai duduak jo di dalam baru. Ya kan? Mudah-mudahan awak duduak di musajik ko, kato Nabi, "Al-mu'min fil masjidi kassamaki fil ma'i." Orang mukmin di dalam masjid sama dengan ikan di dalam air. Baa ikan dalam aia. Sanangnyo, Bu, karano tampeknyo sinan. Cubolah kalua agak sajam, matinyo. Al-munafik fil masjidi kattairi fil kasyfi. Orang munafik dalam masjid samo jo buruang dalam sangka. Baa buruang dalam sangka, Pak? Nyo babunyi panjang sajo, Pak. Yo kan, labiah-labiah murai batu tu. Jadi lah abih pitih pambali makanan ko, nan paruik ko tatap litak. Baa caronyo lai? Manciluik tu ndak buliah bana. Ya Allah, izinkan ambo mamintak sakali duo, ya Allah. Ambo mintak, bisuak ambo bausaho nan lain. Lai bausahonyo, Pak. Alun ditarimo urang karajo di rumah makan untuak mambasuah piriang. Umua 10 tahun tu. Alun namuah urang narimo. Jadi tukang parkir, ndak picayo lo urang. Iya kan? Jadi nampak dinyo lapau, nyo ketuk pintu tu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Kalua anak padusi 2 tahun di bawahnyo lah, 9 tahun umuanyo. "A nan bisa ambo bantu, Bang?" Ha, kecek anak padusi ko. Warkeli ko sabananyo ka mintak kue. Tapi takana pasan amaknyo baliak. "Waang kalau mintak-mintak, kapalo ang nanti indak badagiang jo muko ang di akhirat." Takuiknyo itu. "Ndak ado doh, Diak, maafkan Uda yo. Uda salah ketuk mah," cek. Rupo anak ketek 8 tahun tu arif, Pak. "Abang jan bohong lo jo awak, Bang. Awak caliak lutuik abang maretek. Muko abang pucek, abang lapa kan? Litak abang kan?" Jadi dalam iduik ko arif tu nan paralu, Pak. Ambo kalau ado urang mancaliak-caliak jam sadang ambo mangaji ko, ambo baranti sajo lai, Pak. Iya kan? Nyo caliak jam tu, tu nyo caliak jo awak. Ambo lah tahu tu mah, ko urang ko lah bosan danga kaji macam. Jan dicaliak-caliak jam dak. Saba sajolah dulu kutiko ambo bacarito ko. Bu! Nyo ambiakan di anak padusi tu ka balakang kue nan balapis tu, ah. Diagiah dagiang, diagiah talua. Ndak salah ambo namonyo kue balapis ko, baso Piamannyo sandwich. Atau aia susu kambiang angek. Dak, Bang, makan lai ko, Bang. Bara balinyo ko, Diak? Cak pado pitih ndak ado tu doh. Ndak mambali abang tu. Iko paragiah kami. Kami banyak lo rasaki diagiah Allah. Berbagi kita. Siko salah abang makan sabalun dapek karajo. Lai gak 10 kali nyo makan sinan nyo, Pak. Ado se urang datang. Urang nan datang ko kayo lo lai. Ka rumah ambo salah nak, ambo taruihan sakolah. Eworkeli ko otaknyo otak minyak, Pak. Baitu diangekan jalang. Anu utak awak ko utak talua, Pak, diangek bakunyo. Ya kan? 16 tahun jadi dokter spesialis panyakik dalam. 16 tahun. Sajak dipungut dek urang tu. Akhianyo, dek nyo santiang bakarajo, jujur, diangkek lo dek pamarentah manjadi direktur rumah sakik tu. Anak nan magiahnyo kue tadi, itulah gadih lo. Malang lo nasibnyo samantaro. Dapek panyakik kanker payudara. Kecek dokter lah stadium 4. Lah parah. Lah manjala ureknyo tu ke seluruh tubuh. Ya kan? Ah, dirujuk lah barubek ka rumah sakik tu. Mancaliak surek rujukan, manangih dokter Eworkeli ko. Ya Allah, rupanya yang sakit ini adalah anak gadis yang ketika 16 tahun yang lalu, ketika dia masih anak-anak, dia anak yang pemurah sekeluarga. Memberi makan anak yatim. Ha. Jadi pitih apak tadi maniru anak gadih nan manggaleh ko mah. Kan ado pitih anak yatim tadi. Ado katidiangnyo kan? Kalau indak bapabaonyo pitih musajik tu. Indak. Nyo dek nak capek sudah musajiknyo, nyo kicuah sajo urang lain ko. Pitih anak yatim ko nyo campuan ka pitih musajik. Inyo nan badoso. Sabab niaik awak untuak anak yatim. Ya kan? Ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, ya Allah, saya dengan ilmu kedokteran saya akan merawat anak ini. Tapi dari ilmu kami yang Engkau ajarkan kepada kami, ya Allah, ko sakiknyo lah parah. Tapi usia di tangan Engkau, ya Allah. Setiap penyakit ada obatnya. Ndak ado ubek nan paten, ndak ado dokter nan santiang. Ambo ka bausaho maubek anak ko, ya Allah, yang menyembuhkan Engkau. Tolong sembuhkan anak ini, penyakitnya berat. Dokter ko dokter taat, Pak. Nyo ndak ado minta uang jaminan gai. Ibu-ibu dan bapak-bapak, para jamaah yang terhormat. Satioknyo marawat, ah, nyo sabalun tu salat tu. Salat tahajud, salat duha, salat hajat, salat sunat tobat. Alhamdulillah, Pak, 6 bulan sehat anak tu. Sehat baliak. Dipareso baliak, ilang urek-urek kanker tu. Abuaknyo nan, manga namonyo, Pak, bakemo yo. Abih abuaknyo, ah, tumbuah lah, tumbuah baliak. Tapi kutiko ka mambayia, Pak, manangihnyo, ndak tangguang mahanyo doh. Jua ka dibayia, urang tuo lah bangkrut, rumah tabaka, sakik barek, 6 bulan dirawat, bayarannyo maha, manangihnyo. Ya Allah, bagaimana ini lagi, ya Allah? Tapi Engkau akan menolong saya, ya Allah. Katonyo manangih. Ah, tadanga suaro di balakang. "Adinda, jangan menangis. Ternyata kamu lupa dengan saya, Dik. Saya ndak pernah lupa kepadamu. Kamu adalah adik kecil 16 tahun yang lalu yang memberi makan anak yatim. Anak yatim itu saya, ya Allah. Engkau tahu bahwa anak yatim itu saya. Sekarang, Dik, karena engkau telah memberi makan anak yatim, Allah mengganti itu semua. Maka Allah yang membayarmu sakit sekarang. Pulanglah, kamu ndak bayar lagi." Cu itu dampak sadakah, Pak. Jadi, jan ragu-ragu basadakah. Jan ragu-ragu. Asa ado jalan katidiang, iya kan? Kaluaan se pitih. Jan pura-pura lalok jo kutiko katidiang lalu dakek awak tu. Awak nan rugi. Baisuak kan ado lo kato ustaz, sia bisa manjamin awak iduik baisuak? Cubolah, manunjuak lah agak sorang. Profesor, doktor, insinyur, M.Sc., M.A., Ek, banyak gala urang kini. Aco urang nan tinggi sakolah tu, bisa ndak nyo manjamin nyo bisa iduik bisuak? Bu! Sampai sinan se curitonyo, Buya? Indak, Pak. Rupo lah sehat anak gadih tu, ndak tangguang rancaknyo doh, Pak. Kan ambo mancaliak ka balakang ka ibu-ibu ko. Ambo caliak ibu-ibu ko sadonyo, anak mudo gai. Indak sarancak anak nan sakik tu. Ha. Ndak ado ciek je tu, di bawah itu rancak tu. Kanai ati dokter ko nan jadi ka pasiennyo ko. Inyo ndak amuah pacaran doh, pacaran ko 5 tahun samo jo kredit Honda. Pabilo ka lansainyo? Dek nyo dokter taat, nyo ingin lansuang jadi bininyo. Nyo lamar anak gadih ko ka bininyo. Nyo lamar jo bahaso Inggris, nyo dek urang Amerika. Ah, di den ndak dapek bahaso Inggris tu. Kito pindahan se ka bahaso Andaleh. Lai ndak, Pak? Balabuah kapa di muaro, sarik muatan buah kopi, manompang pulo toke bareh, kapa nan datang dari Padang. Dari mato asa mulonyo, Diak, kini lah jatuah ka dalam ati, tapuak kok indak adiak baleh, alamaik uda gilo sorang. Kan iyo lai bacatat pantun tu. Ko mangango sajo. Bu! Buliah ambo tanyo ciek? Ibu sudah sakik barek, bayarannyo maha. Kironyo dek ibu banyak dulu mambantu anak yatim, nyo peraikan dek Allah, ndak jadi mambayia. Akhianyo kapalo rumah sakik tu nyo lamar ibu jadi bininyo, ibu tulak. Ah, tu iyo. Kalau ditulak, tu mamuntahkan pongek situjuah awak tu. Pongek situjuah ko ndak tangguang lamak ado, Pak. Iya kan? Cubadak tu lunak tu. Iya ndak? Ha, ampuak cubadak tu. Nyo baleh lo pantun Ewor Kelly ko di anak gadih tu. Nyo baleh lo jo bahaso Inggris. Ndak lo dapek di den. Kito pindahan se ka bahaso Andaleh. Kapa ketek dilamun ombak. Kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana bang manembak, bang. Manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo, bang. Nyo tambah jo bahaso Indonesia, hatiku dalam hatimu. Ha. Manjadi kali tu itu. Ha. Nyo nan payah bercinta ko. Ha. Awak sabalah tu nan kareh, kawan ndak muah. Nikahlah urang ko. Ya kan? Ado pengurus berencana mambangun panti asuhan. Panti asuhan anak yatim. Pondasinyo lah sudah. Tonggak-tonggak ko lah bakarang ka ateh. Batu untuak naiak ka ateh ndak ado lai. Anyo sudahan se baduo jo bininyo, Pak. Panti asuhan tu. Salasai dinyo mambuek panti asuhan untuak 300 urang anak yatim. Ha. Ya kan? Kini awak lai ndak manyudahan panti asuhan tu. Mangaluan pitih saketek sorang untuak anak yatim nan ado di nagari awak. Mudah-mudahan apak nan mangaluan pitih tadi masuak sarugo. Nan ma nan alun pai ka muko ko deh. Agiahan. Ya kan, baisuak alun tantu awak ka iduik lai. Ya, apo lai bajapuik? Ayo japuik baliak beko. Nah, kini disudahan kaji awak lu. Itu kaji awak spesial jo infak nan kalua ampek macam tadi. Kini kaji manyambuik Ramadan lai. Kalau manuruik hisab, baiko awak tarawih lai. Di mutakadimin bilo? Beko. Baisuak kito puaso, pertukaran Ramadan tu pabilo? Magrib. Jadi urang azan magrib, iko tu lah 1 Ramadan. Puaso dimulai terbit fajar sampai terbenam matahari. Jadi, walaupun lah masuak 1 Ramadan, jan puaso lo sajak sanjo beko. Pai makan martabak kubang dulu, sate danguang-danguang. Ha, ya kan? Bayia agak sapariuak tu. Ha, bisuak awak puaso lah. Bu! Ya kan? Lai ingin ibu bapuaso bisuak? Lai. A syaratnyo awak bapuaso. Ambo caliak tadi di spanduk, doa balimau. Ya. Jadi, karano kito ka bapuaso, balimau semen nan bacampua paluah tu jo badan awak, Pak, ndak talok di sabun tu, Pak, asa sabunnyo. Tamasuak sabun cair kini tu. Jadi, jo a dibarasiahan, jo limau. Ah, kito sacaro fisik, buliah se mamakai limau tu sore beko sabalum mandi. Iya kan? Sudah tu diagiah badan bungo rampai. Itu fisik. Nan awak ko kan duo, fisik ko bergerak jo a? Jo roh. Roh ko namonyo rohani, tubuah aluih. Jadi, di sampiang kito balimau tubuah kasa, nan di dalam ko kito barasiahan. 11 bulan sabalun Ramadan ko, Pak, Muharram sampai ka Sya'ban. A sia nan tak badoso salamo 11 bulan? Cubolah, sia nan tak badoso? Buya, ustad, kiai, tuan guru, itu badoso sadonyo. Karano nyo manusia biaso, nyo ndak nabi. Ah, 11 bulan kito terlibat doso sajak ari rayo patang. Akhirnyo ari ka puaso baliak. Baa mambarasiahannyo? "Wasari'u ila maghfiratim mir rabbikum." Segeralah bertobat kepada Allah. Atau mambarasiahan batin. "Ya Allah, ambo manusia biaso, ampunkanlah doso ambo, baiak nan disangajo maupun nan tidak." Ya kan? Kalau urang kampuang nan tak baiman, Pak, a dosonyo maaliah-aliah bateh tanah urang. Ado nan daleh ko, ado lo parangai urang ka sawah situ. Nyo aliah mintalak sawah ko, Pak. Nyo palaweh sawahnyo agak sameter. Nyo ambiak arato urang. Ado ndak siko? Kalau ado, ubahlah parangai lai, ambo ndak picayo, ndak ado doh. Ndak picayo ambo doh. Karena manusia itu di mana saja ada yang seperti itu. Iya kan? Akhirnyo batanyo ambo lai. Di nagari lain lah ambo tanyo, ado kecek urang. Akhirnyo ambo uji lo siko, ado atau ndak? Ado ndak urang baagamo Hindu di Andaleh ko? Ado? Ndak. Agamo Buddha? Ndak. Urang Islam ndak sambayang? Ha. Akan samo satunyo. Urang ndak sambayang tu, Pak, tu ringan se mancilok arato urang tu nyo. Karena ndak ada rasa takut kepada Allah. Iya kan? Urang salat, dia rasa diawasi oleh Allah. Ah, jadi kalau ado terlanjur 11 bulan ko, manggaleh apak di pasa, mangicuah timbangan, mangecekan barang palsu asli, apak nan manggaleh bareh, apak campua bareh Solok jo bareh Dolok. Iya kan? Itu mangicuah namonyo. Mamakan nan, ah, kalau ado itu tabuek. Aco itu jo ibu-ibu. Kok ado tapakecekan urang. Sabananyo karajo ibu rancak, manga? Ibu pai manjanguak, ado urang mati. Bapahalo ndak? Bapahalo ndak? Bapahalo, tapi tibo ibu di rumah tu, rumah urang tu rancak. Tapi ibu ndak baco Masya Allah, Tabarakallah tu. Di ma dapek pitih dek kalera ko sarancak ko nan rumah. Ilang pahalo manjanguak tadi. Ah, ini kita harus minta membersihkan yang di dalam. Nan di lua barasiahlah jo limau. Agiah bungo rampai, balimaulah jo aia agak tujuah kali. Kok pai ka Paciran Tujuah, ka Padang Panjang tu, pailah mandi ka sinan. Tapi yang di dalam tidak dibersihkan, makanya percuma kita menunggu Ramadan. Nah, itu tu pertamo tu. Nan kaduo, kito bamaaf-maafan. Nan partamo dulu nan sakasua. Sia nan sakasua ko, Bu? Ambo sorang se sakasua kini lah, bini ndak ado. Ah, ibu-ibu nan ma nan lai balaki, kan lai baduo jo laki. Ah, kini ambo batanyo ka ibu-ibu. Kalau suami ibu beko, awak kan ka tarawih beko lai ko, Pak. Kalau ado kasalahan apak, nan alun apak minta maaf ka urang rumah, kini tarakhir ko. Sabalun awak tarawih. Bu, kalau minta maaf beko suami ibu sudah salat magrib, dek ari ka puaso, ibu ka puaso, inyo ka puaso, ibu ka salat tarawih, inyo ka tarawih, lai namuah ibu mamaafkan? Ah, alhamdulillah. Pacik janji ibu tu di? Ambo buek contoh dulu. Kalau yo amuah jo ibu mamaafkan, tandonyo ibu mamacik janji. Suami ibu dahulu karajo di kantua bupati. Nyo asisten, staf ahli, acok dinas kalua daerah. Ka Palembang, ka Bengkulu, ka Pontianak, ka Jakarta, ka Surabaya. Inyo dinas kalua tu, tu awak ndak nyo bao doh. Iya kan? Sudah inyo mandi, sudah salat asar beko, nyo paluak ibu dari lakang. Manangih nyo, baa nangih Uda? Ambo ka mintak maaf ka Dinda mah. Apo kasalahan Uda? Kan bamaaf ambo jo awak tiok taun mah. Ado kasalahan ambo nan alun ambo akui. Satiok ambo dinas kalua daerah, ambo ndak ado bazina. Ambo ndak ado lalok jo padusi-padusi lia di hotel. Takuik ambo badoso. Cuma ambo babini di Jambi ciek. Anak ambo duo padusi sinan lah balaki kaduonyo. Cucu ambo lah limo lo sinan. Salamo ko Adinda kan ndak tahu doh, takicuah di nan tarang. Agiah maaf Uda yo, keceknyo baiko. Lai namuah ibu magiah maaf? Ah, di dalam musajik jo ibu baru lah baduto. Baa ibu ka masuak sarugo tu? Tadi lai kecek ibu. Ambo buek contoh, indak kecek ibu. Lidah kaliang, lidah namonyo tu. Sabanta se batu. Bu, ambo aja ni, Bu, liek ambo. Kalau ambo padusi, ka, apo iyo ambo liek, kalau ndak ambo, Ibu? Ambo kan laki-laki, ka. Kalau ambo padusi, itu kecek suami ambo ka ambo. Tigo tarimo kasih ambo ka inyo. Tarimo kasih yo, Da, Uda lai babini. Kok bazina Uda, kan badoso tu. Nan kaduo, Uda babini tu kan ndak mangurangi pitih balanjo untuak ambo jo anak-anak. Rupo ado pitih Uda nan lain. Iya kan? Uda bisa mambuek kandang ayam, bataranak ayam lo awak di rumah. Uda bisa mambuek rumah kos di Tanjuang Pati untuak anak sekolah. Oto awak rancak, rumah awak batingkek, di laman ado lo ruko. Ndak ado jatah ambo nan kanai doh. Tarimo kasih ambo ka Uda tu. Nan katigo, tarimo kasih ambo ka Uda, lai bakurang baban ambo. Nan biaso ambo sorang se Uda palosoh siang malam. Ah, iko ado sorang lai, Uda paganti-gantian. Ah, baitu, Bapak. Lai tadanga dek Ibu den ngecek tu? Ah, itu. Itu nan ka dilakuan. Sabab awak ka puas. Tapi itu kan contoh ambo buek. Mungkin ndak ado gai tajadi doh. Ha. Sabananyo kan yo padiah tu laki babini ciek lai tu. Kalau minum madu, badan sehat. Kalau dimadu, sakitnya di sini, di sini, di sini, di sini. Kalau dibuek pantun, disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi, di lua lipek nan tak barubah, dah di dalam caia tiok ragi. Kalau dipaturikan emosi, yo, cak itu. Ya kan? Ah, kini batanyo ambo ka ibu-ibu, yo. Dari ati ka ati sajo awak badunsanak. Buliah ndak kami laki-laki ko manambah bini? Dek agamo. Ha, tu apo alasan ibu malarang? "Fankihu ma taba lakum minan nisa." Ado Pak Gua? Ndak ada. Nikahilah perempuan yang suka denganmu. Berapa? Masna. Duo. Apak lah duo, cek. Ah, tambahlah. Buliah dek Allah. Ndak dilarang, Pak. Wa sulasa, tigo. Wa ruba, ampek. Lamak galaknyo, Pak, Bu. Dikecekan buliah ampek babini. Ayat tu alun sudah ambo baco lai, jan galak sakali, Pak. Ah, sambuangnyo, "Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Kalau engkau ndak ka bisa adil sarupo Nabi doh, ciek selah. Tu nan kaduo, nan ka diparetongan pitih. Bisa ndak pitih awak mambalanjoi bini baduo? Kalau dicubo jo, Pak, samo jo oto jatuah awak, kateh roda tu ka ampeknyo. Lai dapek, dapek pantunnyo? Ah, bia den tunjuakan. Kopi paik indak bagulo, dibuek urang Koto Tingga, pitih sarik bini baduo, akhianyo lalok di rumah tingga. Bu, lah ambo tagahan nyo manambah bini, kalau ndak ka adil. Lah sanang ati ibu tu. Jadi, sudah tu apak lo lai. Ibu lo lai minta maaf ka istri, eh, ka suami. Lai namuah apak mamaafkan, Pak? Ah, kecek urang rumah ko ka apak. Tadi kami reuni dah. Reuni ah, kami samo di SMP dulu. Di ma tu? Tu di restoran, a namo, Pergaulan. Di Koto Ampek latak tu dak? Ha. Jadi, basoboklah kawan-kawan nan samo sekolah ko, nan pernah kami jatuh cinta. Tapi nan bajadi jo Uda, mancaliak ambo tadi, lamonyo tapana tu. Si anu yo, iyo, cek. Ah, tu nyo pacik tangan ambo, nyo cium jari ambo, cek. Ah, luka lama manganga lagi, cek. Tacium lo di ambo tangannyo, Da. Ari dek ka puaso, maafkan ambo yo, Da. Lai namuah apak maafkan? Nyo cium sajo lah tangannyo lah nyo. Iyo kan? Maafkan sajo. Jan mandandam-dandam, anak lah banyak. Kalau ditinggaan urang rumah tu jadi apak ayam apak dinyo. Ayam kutiko bininyo batalua kan ndak ado pulang-pulang lai. Kutiko gadih sabalum batalua, nyo pulang taruih tu. Tapi kalau lah maram bininyo, bia ayam di Koto Ampek, ayam di Andaleh, samo sajo parangainyo tu. Ndak ado pulang. Sampai manateh talua ayam ko, nan padusi maarami, nan batino. Basobok di simpang Labuah Basilang, lakinyo ko, "Da, lah lamo na Uda ndak pulang. Pulanglah Uda yo, anak Uda ganteng-ganteng sadonyo sarupo Uda. Kito kakehan baduo yo, Da," cek. Lai namuah ayam jantan ko? Nyo bae pantun rabab pasisia. Baa pantun rabab pasisia tu? Jan talado-lado juo, lado digoreng di kuali. Jan tamanjo-manjo juo, Diak, Uda lah babini di Suliki, cek. Rupo lah babini lo kalera ko di Suliki, cek lai. Patuiknyo ndak pulang-pulang, samo jo Bang Taib. Ya kan? Ah, kalau ado kajadian nan model itu, saling memaafkan kita, supayo manambuik bulan suci, ati. Terakhir kami nan bacaramah ko. Dek kecek kami kumari pai se tukang caramah ko, Pak. Kok ado apak jo ibu, Pak Pangurus, Pak Wali Jorong nan tasingguang, yo. Ambo mohon dimaafkan dunia akhirat. Lai diagiah maaf ambo tu, ah. Tapi kok ndak amuah apak mamaafkan, bisiakan se ka urang nan mancari mangaji ko, jan diundang jo Ustaz Galadi tu kamari lai. Ado-ado se nan ka nyo berang ka awak. Iya kan? Nah, tu. Nah, sudah tu ibu-ibu ndak ado basalah ka ambo tu. Ya kan? Semuanya saya doakan masuk surga. Amin. Ambo minta tolong lo ka ibu mandoaan ambo, lai buliah? Doanyo singkek sajo, "Sehatkan Buya tu, ya Allah. Tapanuah dinyo undangan urang mangaji, ya Allah." Ado nan agak jauah ka ambo turuik ko, Pak, urang Minang di Japang. Ha, 800 urang, urang Japang, urang awak di Minang, urang Minang di Japang tu. Ah, mungkin tahun 2026 ko, wirid dari jauah, Zoom namonyo, malalui laptop jo HP, itu alah. Ah, kini awak nan ka nyo undang ka sinan jo Pak Basir ko. Ah, kini supayo lancar komunikasi di Japang tu, untuak di imigrasi, tu lah ambo parajai bahaso Japang. Nyo tanyo, "Apak di ma di Indonesia?" Dijawek jo bahaso Japang, "Watashi wa Indonesian desu. Hai." Ambo tingga di Kacamatan Pauah, Limau Manih, Padang. Ha. Tu nyo tanyo namo lai. Ya kan? "What's your name?" Dijawek jo bahaso Japang sakarek, jo bahaso Inggris sakarek. "Domo arigato gozaimasu, master. Hai, my name Ristawardi, the King Golden Stick." Namo ambo Ristawardi Datuak Marajo Batungkek Ameh. Ya kan? Golden stick. Ha. Jadi, mudah-mudahan kami sehat sampai jo kami ka Japang. Lai namuah ibu mandoaan? Mudah-mudahan dapek bini di ambo urang Japang tu. Amin. Buliah batuka lo dari urang Indonesia. Mudahan. Amin. Amin. Ado ciek pasan ambo ka ibu-ibu, untuak panambah amal, kalau alun tahu ibu, lai amuah. Satiok sore, ari lah 5.30, ibu buek teh goyang di cerek plastik ko, atau cerek-cerek ibu kini ko. Ya kan? Ndak ado gulo doh, Ustaz. Agiah se garam. Saketek jan banyak, paiknyo. Atau bali pisang rabah agak sasikek. Ado urang buek pisang rabah tu dek santiangnyo manih jo, bah, nyo param nyo karibik. Ah, manih. Ah, bali pisang rabah tu. Kok indak buek ondeh-ondeh jo lapek Bugih. Ah, latakkan agak limo-limo buah di musajik. Ah, nyo minum aia ibu, nyo makan ondeh-ondeh ibu. Gadang pahalonyo. Maagiah pabukaan untuak urang nan ka salat magrib di masjid. Tu ciek. Ya kan? Nan kaduo, ibu-ibu, bapak-bapak, tingkatkan infak baliak. Bulan puaso, tambah gadang pahalonyo. Tambah gadang pahalonyo. Mudah-mudahan rezeki bapak-bapak, ibu-ibu ditambah berlipat ganda oleh Allah. Dan nanti kalau saya masih hidup, ada undangan tibo ambo di Mutaqaddimin ko baliak, lah sudah 100%. Tu doa ambo. Amin. Ya Rabb. Bu, buliah ambo bapantun ciek lai? Buliah. Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jamaah jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ah, pulanglah lai. Sabab di muko ibu-ibu ndak ado nasi nampak namo. Ah, tu pulang sajo lai. Ah, bialah kami sajo nan makan. Amin. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.